Merhaba, bugün Mesoamerika'nın derinliklerinde gizem dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Maya uygarlığı sadece tarih boyunca etkileyici yapılarına değil, aynı zamanda zengin kültürel mirasına ve mistik inançlarına sahip bir kabileydi. Gelin Maya kabilesinin tarihine, geleneklerine ve kutsal ritüellerine yakından bakalım. Maya tarihi M.Ö. 2000'lere kadar uzanmaktadır. Bu özgün toplum 2000 yıl boyunca gelişerek karmaşık bir medeniyet haline geldi. Stratejik tarım, etkileyici mimari, yapılar ve karmaşık bir yazı sistemiyle dünyanın en ilginç uygarlıklarından biri oldu. Milattan sonra 250 ila 900 yılları arasındaki klasik döneme gelindiğinde Mayalar Tikal, Calakmul ve Copan gibi etkili şehir devletlerini kurmuşlardı. Bu şehirler devasa piramitlere, gözlem evlerine ve karmaşık hiyerogliflere sahip birer mimari harikasıydı. Mayalar matematik, astronomi ve mimaride mükemmelleşerek uygarlığına tarih boyunca yankılanan bir üstünlük kazandırmışlardır. Maya şehirleri sadece mimarisiyle değil, sosyal dinamikleriyle de dikkat çeker. Bu büyük metropoller, zanaatkarlar, tarımcılar, tüccarlar ve soylulardan oluşan karmaşık bir toplumsal yapıya sahiptiler. Şehirlerin merkezinde yer alan büyük piramitler ve tapınaklar dini törenlerin yanı sıra sosyal etkinliklerde merkez noktasıydı. İnsanlar bu yapılar etrafında toplanarak hem ibadet eder hem de ticaret yaparlardı. Ayrıca önemli kararların alındığı meclislerde bir araya gelirlerdi. Günlük yaşam tarıma dayalıydı. Mısır, fasulye ve kabak gibi ürünler aileler tarafından yetiştirilirdi. Ancak şehirleşmenin getirdiği zorluklar da vardı. Su kaynakları tarım için vazgeçilmezdi ve bu nedenle şehirlerin inşasında su yönetimi önemli bir yer tutuyordu. Maya mühendisleri su yolları ve depolama sistemleri ile şehirlerin ihtiyaçlarını karşılamaya başardılar. Maya dünyası son derece ruhaniydi. Yağmur ve Mısır'dan savaş ve berekete kadar hayatın her yönünü yöneten bir tanrılar panteonuna inanıyorlardı. İnanç sistemlerinin merkezinde karmaşık takvimlerinde yer alan döngüsel zaman kavramı vardı. Mayalar zamanı sadece bir ölçüm aracı olarak görmüyorlardı. Zaman yaşamlarının merkezindeydi. İki ana takvimleri vardı. Bu takvimler Tzolk'in ve Hap'tı. Tzolk'in 260 günlük kutsal bir döngüsüydü ve her bir gün tanrıların ve doğanın güçleriyle bağlantılı bir anlam içeriyordu. Hap ise 365 gün güneş takvimiydi ve tarımsal faaliyetler için oldukça önemliydi. Bu takvimler onların tarımsal döngülerini, dini ritüellerini ve sosyal etkinliklerini belirlemede hayati bir rol oynuyordu. Güneşin ve ayın hareketleri, yağmur ve kuraklık dönemleri, hasat zamanları ve birçok toplumsal aktivite bu takvimlere göre şekilleniyordu. Her gün yeni bir başlangıcı, bir dönüşümü temsil ediyordu. Maya inançlarında tanrılar evrenin her köşesinde var olan, her şeyin içinde olduğuna inanılan güçlü varlıklardı. Onlar doğanın ve evrenin döngülerinin yöneticileriydi. Her tanrı belirli bir doğa olayını veya gezegeni temsil ediyordu. Bu yüzden Mayalar, Güneş tanrısı, Ay tanrıçası ve Venüs'ün tanrısı gibi figürlere tapıyorlardı. Özellikle Venüs'ün hareketleri savaş ve barış zamanlarını belirlemede önemli bir rol oynuyordu. Astaru, onlarla bağlantılı ritüeller, savaşçıların motivasyonunu artırmak için düzenleniyordu. Mayalar,
Venüs'ün gökyüzündeki pırıltısını izleyerek toplumsal hayatlarını şekillendiriyorlardı. Savaşa ne zaman çıkacaklarını ve barışa ne zaman döneceklerini kestiriyorlardı. Maya dini sadece tanrılara tapmakla sınırlı değildi. Aynı zamanda kozmik gücü de anlamak için çeşitli ritüeller ve kutlamalar içeriyordu. Bu gizemli ritüeller genellikle ay takvimine dayalı olarak gerçekleştiriliyordu. Ay döngüleri onları hem tarımsal faaliyetlerinde hem de dini uygulamaların zamanlamasında yönlendiriyordu. Maya şamanları, ruhsal dünyada gezinen ve tanrılarla iletişime geçen önemli figürlerdi. Onlar, araç olarak kullanılmak üzere bitkisel ilaçlar ve ritüel nesneleriyle kozmik ve dünyevi düzenin bağlantısını sağlıyorlardı. İnanışa göre bu uygulamalar ruhları da özgürleştiriyor ve evrenin derin sırlarını açığa çıkarıyordu. Maya takvimleri ve dini inançları aynı zamanda döngüsel bir anlayışa dayalıydı. Zamanın bir kez daha döneceğine, her şeyin sonunda yeniden başlayacağına inanılıyordu. Bu döngü, evrende her şeyin birbirine bağlı olduğunu gösteriyor ve ruhun tekrar doğuşunu simgeliyordu. Böylece her son bir başlangıcı müjdeliyordu. Maya astronomları, yıldızları ve gezegenleri gözlemleyerek gökyüzünün dilini okuyabiliyorlardı. Güneşin, Ay'ın, Venüs'ün ve diğer gezegenlerin hareketleri onların günlük yaşamlarının bir parçasıydı. Geceleyin gökyüzüne bakarak dünya ile evren arasında bir köprü kuruyor, doğru zamanda doğru kararları almak için gökyüzünün rehberliğine başvuruyorlardı. Maya piramitleri bu takvim döngülerinin birer yansıması olarak inşa edilmiştir. Örneğin Tikal'deki büyük piramitler, Güneşin ve Ay'ın hareketliliğiyle hizalanarak önemli astronomik olaylarda gökyüzündeki pozisyonlarını belirliyordu. Bu yapılar her yılki belirli günlerde güneş ışınlarının piramidin ve merdivenlerine düşmesiyle göz alıcı ışık oyunları yaratarak doğa ile zamanla buluştuğu anları kutluyordu. Piramitlerin mimarisi bu astronomik bilgilerin somut birer ifadesiydi. Örneğin Chichén Itza'daki El Castillo, ilkbahar ve sonbahar ekinoksları sırasında oluşan gölge oyunlarıyla ünlüdür. Her yıl yalnızca 2 kez güneş ışınları piramidin kenarlarına düşer ve bu sırada yılan figürleri oluşturur. Bu da tanrıların onların yaşamları üzerindeki etkisini simgeler. Bu tür olaylar toplumsal ritüellerin ve kutlamaların sadece astronomik gözlemlerle değil, aynı zamanda tarihsel bellekle birleştiği bir ortam yaratıyordu. Her piramit belirli bir tanrıya ya da kozmik olaya adanarak inşa ediliyordu. Böylece bu yapılar sadece toprakla değil, aynı zamanda inanç ve ruhsal bir derinlikle yoğruluyordu. İnşa ettikleri her piramitle evrenin döngüsünü ve bu döngüdeki yerlerini simgeliyorlardı. Maya mitolojisinin derinliklerinde gökyüzü ile yeryüzü arasında var olan bir varlık vardı. Yılan tanrısı. Maya halkı için bu efendi hem kutsal hem de korkulacak bir figürdü. Yılan tanrısı yaşamın ve ölümün ışığının ve karanlığının, büyümenin ve dönüşümün sembolü olarak biliniyordu. Maya mitolojisinde yılan tanrının doğası hem hayranlık hem de korku uyandırıyordu. Göz alıcı ve etkileyici olan bu figür, aynı zamanda ruhların hayat ve ölüm arasındaki geçişini sağlamakta da sorumlu kabul ediliyordu. Onun gücü, dönüşüm ve yenilenme ile doluydu. Bu nedenle bereket ve yeniden doğuşun sembolü haline geldi. Kukulgan'ın ismi, tüylü yılan anlamına gelir ve ona atfedilen güçler sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal olanı da kapsar.
Maya toplumu yılan tanrısına hayranlık duymakla birlikte aynı zamanda ona karşı derin bir korku da besliyorlardı. Onun insana ve evrene hükmedişi doğanın güçlerinin kontrol edilemezliğini simgeliyordu. Bu karmaşık ilişki onların dini ritüellerinde sıkça görülmektedir. Kukulgan'ın öfkesi, kuraklık ve felaket gibi doğal afetleri getirebilirken, onun lütfu, bereket ve bolluk demekti. Bu nedenle Mayalar ona sürekli olarak adaklar sunuyor, dualar ediyor ve onunla bağlantı kurmaya çalışıyorlardı. Maya uygarlığı, yılan tanrısı olan inançlarını çeşitli ritüellerle pekiştiriyordu. Yılın belirli dönemlerinde, özellikle de hasat zamanlarında Kukulgan'a özel törenler düzenleniyordu. Bu kutlamalar toplumun dayanışma ve birlik ruhunu pekiştirirken derin ruhsal deneyimler sunuyordu. Tanrılarıyla derin bir bağ kuran bu toplum, yaşamın ve ölümün döngüsünü anlamak için çeşitli ritüeller düzenliyordu. Bu ritüellerin içerisinde kurban törenleri de vardı. Maya toplumu için kurbanlar doğayla uyum içinde var olmanın bir yoluydu. Tanrıların öfkesini dindirmek ve onlardan lütuf almak amacıyla gereken ritüelleri gerçekleştirmek yaşamlarının ayrılmaz bir parçasıydı. Tarımsal döngüler, yağmur ve bereket gibi unsurlar bu törenlerin ana hatlarını oluşturuyordu. Özellikle ilkbahar ve sonbahar ekinokslarında yapılan yaklaşık olarak yılda bir kez gerçekleştirilen bu törenler toplumun hayatında büyük bir yere sahipti. Maya ritüellerinin en dikkat çekici yönlerinden biri insan kurbanlarıydı. Bu törenler toplumun tanrılarına olan bağlılığını ve saygısını gösteren dinamik bir ifade biçimiydi. İnsan kurbanları genellikle savaş esirleri ve toplum dışından seçilenler arasından seçiliyordu. Maya inançlarına göre bu kurbanlar tanrılara sunularak kozmik dengeyi sağlamak ve bereketin temellerini atmak amacıyla hayata feda ediliyordu. Kurban törenleri çoğu zaman yerel liderlerin de katıldığı büyük festivallerle kutlanıyordu. Yüzlerce insanın toplandığı bu etkinliklerde dualar edilir, özel müzikler çalınır ve içecekler tüketilirdi. Ritüel genellikle kurbanın bir taş altar üzerinde boğazlanmasıyla sona ererdi. Kan toprağa sunularak tanrılara adanır, bunun ardından ise cesetler çeşitli şekillerde ikincil amaçlar için kullanılırdı. Bu kurban törenlerinde genellikle seçilenler savaş esirleri, yerel insanlar, çocuklar, bakire kızlar ve bazen de gönüllü adaylar olurdu. Gönüllü kurban adayları bazen toplumun seçkin bireyleri lütuf kazanmak amacıyla kendi iradesiyle kurban olmayı tercih ediyordu. Bu onurlu bir davranış olarak görülüyordu. Mayalılar binlerce yıl öncesinde günümüzdeki basketbol oyununa benzer bir top oyunu keşfetmişlerdi. Ancak Pokapok olarak adlandırılan bu oyun spor veya eğlence değil, oyuncuların kurban edilmesiyle son bulan dini bir törendi. Yani Maya top oyunlarında gerçekten de ölmeye gidiliyordu. Oyun genellikle büyük taşlardan yapılmış bir stadyumda oynanılıyordu. Stadyum yüksek duvarlarla çevrili olup sembolik bir boyutta inşa edilirdi. Ortada bir halka veya delik oyuncuların topu geçirmek için hedeflediği noktaydı. Bu yapı yalnızca bir oyun alanı değil, aynı zamanda tanrıların gözünde saygı duyulan bir alan olarak da kabul ediliyordu. Ölüm topu kalabalık bir izleyici kitlesinin önünde iki takım arasında oynanılıyordu. Oyuncular topu el, kol veya kalça yardımıyla taşıyarak rakip takımın kalesine göndermeye çalışıyordu. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta topun halkadan geçirilmesi gerektiğiydi. Tüm
bunları yaparken bu savaşçı oyuncular zorlu hamleler ve taktikler geliştiriyordu. Oyun fiziksel yetenek ve strateji gerektiriyordu. Kazanan takım yalnızca şöhret ve onur kazanmakla kalmaz, aynı zamanda topluluğun saygısını da toplardı. Hatta bazı durumlarda tanrılara teşekkür etmek amacıyla büyük kutlamalar düzenlenirdi. Ancak kaybeden takım için sonuçlar çok daha ağırdı. Kulaklarınızı kapatın ve hayal edin. Kaybeden takım esaret veya kurban edilme riskiyle karşı karşıya kalırdı. Bu durum oyunun ciddiyetini ve ölümün her an kapıda olduğunu gözler önüne seriyordu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Maya uygarlığı, sırları, gelenekleri ve zengin kültürleriyle geçmişin mistik bir dünyasına kapı araladı. Bu kadim toplumun ritüelleri, oyunları ve inançları yalnızca tarih olarak kalmayıp günümüz insanına da birçok ders sunuyor. Eğer bu ve buna benzer konuları merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlar kısmında hangi konuların daha fazla keşfedilmesini istediğinizi yazabilirsiniz. Unutmayın, her bir görüşünüz benim için çok değerli. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eski dünyaların izinde kalın. Hoşça kalın ve unutmayın, geçmiş geleceğin anahtarıdır.